Hello, alo mình là bảo. Phố văn chương anh đi chơi bao đấy rồi. Họ đi chơi bộ chơi tin nô của thâu bè bộ chơi tên mì lao. Chơi gì đi nhà bên tay tin nô bộ chơi tin nô này bắt đầu bị lông hoa xây cùng tòa nhà bị lao. Lấy gì mà chơi nô đi bộ chơi tin nô nhà mà ni bia đeo sa thu lại để sửa xin. Chơi gì à chơi nô đi tao mà suy nghĩ đâu mà bọn nó. Bố con làm là bỏ. Tiệm là nó lao đi suy bộ đuổi phía là này mà làm là. Tiệm là đi chơi bộ bị đồ con làm là ni bia chơi chơi bia online đàn này. Lúc mình ra lại chơi gì đi nhà bên tay suy nghĩ đâu mà. Rồi mấy bia này này cả uba hàng năng của nó anh quên mà. Stamford Bridge mà bọn nó thì du phu nên tụi đi show này, ấy bữa thì xí mà cứ đào sâu nai cái đó, đào sâu nai bây giờ lỡ thì mà xử lý gì, ấy bữa mà lại show lại rồi, ấy thì xí mà lại bảo cụ phu anh đi phải nên show thay để xử lý cái, nó xuống nó bữa mà lại xí gù đi bia để nhị tháp bỏ, ấy thì nào bữa mà bây giờ đi mà chơi gì đi bây giờ đi, bây giờ phải luôn mà, thì bố chơi đi nó nên bắt đầu bị rồi, dùng gì mới chỉ ra đâu, ta học bố chơi đi nó có thấu bây giờ mà chơi giàu bị bỏ bia, ta nói đi nhà mà mori, bà lại đi mori nhiều cái này. Lalu dia maklum lah, macam ni dia suruh dia kajero. Tahan mohon juga, kau buat change dia mibe panjang suruh dia jenuh tau show suruh kau ni jalan esii. Terus esii mah, ucap dia juga tau bela bisuran ya, ya alu simpi tuam labo. Jaga lor esii mah, mana di dot puli ruye baka, adine pada biro, dulu belu si dia thara le suruh pemandi dia biar. Pikiran nuri, pikiran oh neka senawai dia jenuh uci lain, nuri dia atau biro. Korek zamari kali, dekai kau nek zamari jibe biar. Jadi lah kau ni macam tu je, anzuru, kanziru, tu mian di mana yang ciuman piani video, amankan wuri tomi lo korara. Nanti tu simpi dek zamari si dia suami tu dah kope maruluk zamari, no Christopher Angkuru zamari, lo je cenderu lagi balik nikle jessino lo mew, api dek zamari, no tanda yara mudrik tu lo zamari, amihai we cesi mara yo korara, amihai we, tapi melu lagi kau ni ka results dia tak malau, no. Kalau ni kain tanah bersih dia, biar dia melanda. Oh, dah melu dia bukan, bapa melu naik. Eh, lu mesti lor. Ceci ni, di lepas puja di luar ni pada biro. Perita dia baga, tapi macam apa? Jono, amingan ada alun tv dah. Jono, perdi mesu ni biar dia aku tahu dah. Jekuri tu lu ada apa sih mahabulu jono lekan thali siya. Lalu dia mai. Sunya dia kata show time pen ni dia suvi melu jono kalau dah aku tahu bera. Macam lu di pihin dia ni yad kulu pihin lu. Puja di luar tahu bera galai. Di cai malu dia ni yad kulu jono miusau. Tapi melulu dah hab, jadi memberi dia dia orang ni pura lepik orang pun mahveli. Cepat ini memberi dia di solusi no. Dah hab buat cepat ini memberi dia video belum macam cijaru bo. Di ni ama cepat ini apa belum lepas lagi. Orang apa cepat itu jenuh cie. Taka lagi nauta kan memberi dia di memberi balu je le. Exam aku milu je le. Lalu dia mahu terus pelajar yang bio. Awam ibu yang bio, tamu dua lah. Cepat cepat ini jangan jenuh pura lekam. Ia si di saudara ni dia yang mahu punya. Jiru atau tuan mari, amankan piala pinen ni biar mewu tuh apa mewulena. Ni biar dia awal lingan yang kenyang macam ni. Nenek tuh nenek beri tuh doa yang tuh doa ame. Tapi melu eri nenek tuh nenek dorima, pelarai lu yare surat boh mewu. So jiru ni biar di, ceci dua ayam boman dah selusi ni dah akau nun pilih dia. Tapi melu bano, top bolie la awak mago, betul belus season thar le. Season ha, top bolie luka leh si ceci ni pada biro. Season thar ni ama, yesi season ni titi caca seni caca doa jenala. Tama mau buat solusi, jiru dorun mangaru awmi muri jauh itu tuah jenah pungsi muri becilu tuah jenala. Naga senja bulu lebya. Baran lezu adik kami ni biar kau jenau bo tabar lezu mak kami soye. Kuce di nu tu ketok biro kami so morinyu be jenau si memula. Cezi perida di lujan ale morinyu be. So morinyu di long term plan si le ni biar mui mahu. Nenye tau ne be. Eri nenye tau ne dorun mada kuku mui jauh lo biar dah. So alu mui soye. Okay morinyu kau jenau ni kanu jare. Orang Johor lagi ni dia piala ni ni piala pinai mabe, buat di luar sahaja sih, buat di luar apa alamoh, penting udah dua dua tu kan, foundation ni kuku di di caya cahpi ma, lupa piala ni ni piala mewah, piala ni agak ceriu lepo piala, lagi ma tenang dah mama pi dia mula buat di luar jauh dah, amu sebab buat kuku lada ma cajin lagi ni topi buat sahaja sih, ini orang bayi wajan nak kengi dah, dah ye je, aku kuku luar ni luar ni piala sih lepas Julian agak esman aku baru sahaja lepas ceri projek ni macai lu panjang subiru. Jadi dalam makan kejaran beri jadi ini jaga ya lah, mana bila, toh mai tu cello new pelari baru ubi dah ni biar tau mah, ke SMP thalu jadi ada ni caj ini tau belai dah, preham bodalu gule tau belai dah, yang ini kain tu dek friend lepas tu le, biar video kolai tau lai, biar video kolai tau lai ni, ini orang wen wen jitu aja jadi pilih ni dah, so pucah ini tu eh jari ya kan lai dah, pucah ini tu bahaya aja ni kan kejaran, angaru kalau zero mah awam ini yang ni bersih, jisi mah tu gudi, ini jadi tisau pbi dia angaru tua mesu le pungsi new lah. Tu yang letak mak hobi dah na nama mana lah hobi dah lalu ceno uci yang ni, angku guru ceno yau lara, no anzuru ceno kansi guru ceno yau lara, so no miahiwe no, no so level guru rupian lau pian yau lara, pride angan ibu do, so no Rahim Stalin ceno yau lara, apa macam lah, so ikhup pemaru yau lara, so adi inga
Kazamari amyai lelu biro aman kan akolong niwa dulu pinsen thara. Ia pinsen thara. Nauda masuk jenis ber disaji ru jenuh jauh lari amyai we ceci ga korara dega. Gudmari ledu abjau ne lelu thare. Cemyali jare gudmari bari jauh bi biro aman kan abjau ne lelu niya time. Abjau ne di jibe buce di nuel lauma. Time lelu results kat tuan malau bobya. Tajam jenuh biro lelu zin ma buce di nugu abalau ma cebi a diram ho. เราดูลามียาดีเลยบ่าวเราบ่าวงกุมันดูยามันบ่าวเราเอซีซีเนี่ยดียาดีรูเบดูพิเศษงวยยามาเบ้ไอเมลูกันเนาะจนกระทั่งเชสี่เอ็บกันเราเลชิมาพูดเชดีนุ้ยบ่าวก็จีรูชินเลยเบ้ที่เชฟปูกันเนาะลูกยาดีเนี่ยยาดีเลยมั้งบ่าวเลยดูกซามันดูชินเลยมั้งนะคนเลมาสูรูชินเกลียงอารูจันรูเลชิมาชิดวันยานี่เด้อดูน้ำมาเลยกันซีรูรูพิเศษจ้ะอันซูฟันเดสรูจันรูชินี่เด้อ ลายลูกยาดีนี่เองเด็กคู่กูว่าลูกยาดีนี่พี่พี่เขาทำนะน้องพี่รู้จิตใจสิมาคู่เป็นมาคริสตูบาอังกูกูมาเจอชีนีบราฮิมสตาลีอ๋อสุดดิกซามาริกาเนื้อตัวน้องเป็นใจสิมาที่เด็กบุกเดียวก้าวหนีมาก้ามาริกาเด็กก็เลยชีเด็ดดูดีจีเบียบีลงมาสุบาสไรดีพี่จะทำอยู่รู้มั้งฮู้เอเมนลูกอันเดียนี่ทำอยู่รีมาคอลเลดีกองกองน้องพี่อันเนี่ยดูดีจีเบียเอาด้านวิจารณ์ชีเลยเบลูดีคุรีลูดีดีโคราเนี่ยนะมั้งฮู้ทำเมลูกบ่เนาะปารีอาร์ชีดูโค
Rishi James လို့လည်း injury ကပြုံးနေတာ ဆိုတော့ အားကိုးလို့ရမယ့်သူတွေက အားကိုးလို့မရဘူး ဒါကြောင့်မလို့ ဒီ Pochettino ရဲ့ back ကလည်း detail ပို့ပြီးတော့ ကောင်းတဲ့ results တွေရအောင်တော့ လုပ်ပြနိုင်တဲ့နေရာမှာ ပါတယ်လို့လည်း ကျွန်တော်ထင်တယ် ဟို နီးပြားနဲ့ ဘာမှမဆိုင်ဘူးလို့လည်း ကျွန်တော်ပြောလို့မရဘူး ဒီလိုမျိုးရလက်တွေစိုးနေတယ်ဆိုတာက နီးပြားရဲ့ management နဲ့ပေါ့နော် ကျွန်တော်ဒီ setup တွေမှာလည်း အများကြီးစကားပြောတယ် ဆိုတော့ဒီကိုအသင်းမှာရှိတဲ့ကစားသမားတွေကို သူရဲ့ quality ကိုကောင်းကောင်းထုတ်မသုံးနိုင်တာကြောင့်လည်းဖြစ်တယ်ဗျာ ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ကတော့လက်ရှိမှာပိုချက်တီနိုမှာဘာအပြစ်မှန်မရှိဘူးပြောတာမျိုးမဟုတ်ပေမဲ့လို့ ပိုချက်တီနိုကိုထုတ်လိုက်ရင်ချက်ချင်းလက်ငင်းကြီးအဆင်ပြေသွားမလားကျွန်တော်တော့မထင်ဘူးထားပါတော့နီးပြားအသစ်တယောက်ပြောင်းလဲပြီဆိုလို့ရှိရင်အသင်းကြီးရဲ့ဘက်ကကစားသမားတွေကဟာတော့လုံးဝမော်တီဗေးရှင်းတွေဖြစ်မော်တီဗေးရှင်းတွေပြောဖြစ်ပြီးတော့ပြောလုံးအမှန်ကန်သုံးလေးငှက်၆ပဲ၅ပွဲလောက်ကဟုတ်ပြနေတာအဲ့နောက်မှာအကုန်တိုင်ပက်ကြတော့တာဒါမူရီကကျွန်တော်ရှိသေးတာဆိုတော့ခါကျတော့ အဲဒီမှာကျွန်တော်ရှိသေးတယ်ဒါပေမဲ့လို့ချယ်စီရဲ့ဘက်ကထုတ်မယ်ဆိုရင်ဟောမှန်ကန်တဲ့လို့ရဖြစ်မလားဒီနီးပြားကိုမပြောင်းလဲခင်မှာတခြားဘာတွေပြောင်းလဲရမယ်ဒါတော့ခေါ်ထားတဲ့အသင်းမှာကစားသမားတွေရာဒီအသင်းတွေအမှန်ကန်ဒီဇိုင်းရအပြည့်နဲ့ကစားကျင်ကြရလားကြည့်ရမလားအသင်းကိုဥဆောင်မဲ့သူကလက်ပတ်ကြည့်ပဲပတ်ထားမှာလားတကယ်ဥဆောင်နေစွမ်းရှိရလားလက်ပတ်ပတ်တက်တက်ရောက်တော့ခေ
သေးတာဒါကြောင့်မို့နော်ဘူချက်တီနိုကိုဖြုတ်တာကချိန်တိုင်းတော့ဘူချက်ကလက်ရမှာပဲဒါပေမဲ့လို့သူ့ဖြုတ်တာကအမှန်ကန်လက်ရှိမှာတကူသေးတော့လိုအပ်တဲ့ solution ဟုတ်ပါမလားဒါတွေကလည်းစဉ်းစားဖို့လိုတယ်လို့ပေါ့နော်เนาะကျွန်တော်တို့ယူဆတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်လော့တင်ပါဆိုလို့ရှိရင်နောက်တစ်ကြောင်လော့တင်ပါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အမြင်ကတော့မော်ရီစီယိုဘူချက်တီနိုကိုတော့ကျွန်တော်မထုတ်စေချင်ဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့တကယ်ပေါ့နော်ဒီဘူချက်တီဘာလို့ဆိုတာမျိုးကအမှန်တကယ်အချိန်ပေးလို့ရှိရင်လုတ်ပြနိုင်တဲ့သူမျိုးပြကျွန်တော်ကဒါကြောင့်ပေါ့နော်ဒီအချိန်ပေးတယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်းလို့ချဲစီရဲ့ဘက်ကငါတို့ကတော့မရေရှည်ဒီဘာတွေနားမလဲဘူးရှိတဲ့နီးပြကနော်ရီရှတဲ့ရတဲ့ຢာဒီမှာအမှန်ကန်လုတ်ပြနိုင်မှုပဲဆိုတော့နော်ဒီဖလားတွေဘာတွေအောင်မြင်မှုတွေယူပြနိုင်ပြီးရောဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးဆိုမော်ရီညိုတို့ဘာလို့ရှိတယ်တကယ်ပြောင်းလဲပေးနိုင်တယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်တကယ်လို့ကစားသမားတွေဒါနီးပြရဲ့အတွက်အမှန်ကန်ကစားရင်ပေါ့ကြည့်မလားနော်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ကတော့တိတ်တော့ကျွန်တော်တို့အာမခံချက်မရှိဘူးလို့ထင်တယ်ကျွန်တော်ပိုချက်ကိုဆက်ပြီးတော့မင်းတကယ်တည်တည်ချာချာတီးခံပြီးတော့အချိန်ပေးမယ်ဆိုဖြစ်လာလိမ့်မယ်ထင်တယ်ပြဿနာကချဲစီရဲ့တမိုင်းကိုကျွန်တော်ပြင်ကြည့်ရင်နီးပြတယောက်အချိန်ကြာရေးရှိတာမရှိဘူးเนาะနီးပြတယောက်ကဘာကြောင့်လဲဆိုတော့မင်းကလေရေတိုးတော်တွေမှာအောင်မြင်မှုရအောင်လို့မိမသူ့လူချင်းလည်းငါတို့ခေါ်ပေးမယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးဒီတော့ပိုလီလည်းအဲ့လိုပါပဲတော့ပိုလီလည်းကြည့်ရမင်းသူ့လက်ထက်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဖရန်လက်ဘက်ကိုဖြုတ်တယ်ဂရီဟန်ပေါ်တာကိုခန့်တယ်เนาะပေါ်တာကိုဖြုတ်တယ်အဲဘာဖြစ်တယ်ဘာလဲဒီပေါ်ဝန်ဆော်ပြလည်းတူချေကိုခန့်တယ်တူချေကိုဖြုတ်တယ်ပေါ်တာကိုထည့်တယ်ပေါ်တာကိုဖြုတ်တယ်လက်မှတ်ကိုခန့်တယ်လက်မှတ်ကိုဖြုတ်တယ်ပူချက်ချီကိုထုတ်တယ်နဲ့ပြောင်းစရာကတော့เนาะမိုးလုံးဆက်ကူကတ်နေတာပြားသေးတယ်မလားเนาะဦးသားပြုတ်လိုက်တရားပြုတ်လိုက်တာမျိုးလည်းဖြစ်နေတာအခုချိန်ကြီးပဲဆိုတော့ချယ်ဆီတင်းရဲ့ပြည်သက်တွေရောလက်ရှိမှာချယ်ဆီအနေနဲ့နီးပြားကိုပြောင်းလဲလိုက်မယ်ဆိုလို့ရင်တကယ်ထင်တာထက်ပိုပြီးတော့ကောင်းလာနိုင်မယ်လို့ထင်ကြလားကိုမလေးတို့မှာသတိကြပါအောင်ဆိုတော့ channel တွေကို subscribe နဲ့တူဘူးဆိုလို့ရင်နှစ်ပြီးတော့တောင်းဆိုပါရစေ Facebook page လေးကိုလည်း like and follow လေးလုပ်ပေးကြပါအောင်အားလုံးကိုကျေးဇူးပါဆရာသမားတွေ